Chitariki n'ikomi nemo omotienyi o kabere omwaka bw'echilifu ibere emerongo ebere na etano, ande onsi asore nagosogeiri omwanchi omorigereria o Getembe TV, karibu sana nokwegena kwane buna kwabeire gokwegokia goetera emeroberio yabeire kekogochera ase embeo ase chinsa chia bono nakwariganirie ase emesa y'amang'ana amaya erinde torigererie nara riabeire kagwateka Ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Amarieta ane Julie Kerubo, oria okwenekia buna chibicha na eriogi ngogochera chire ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Havira Kariri, boigo oyore ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Ekeonga chinsa isano na ibere nigo togochi gochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase bono eserekari erachi kobwatoka chikura ikomi gochia ase abaremi b'etugo ase ekaunti ya Nyamira ase omocounty commissioner bw'ebunge ya Kitutu Masaba omosike Erastus Mbui aboriri abamenyi b'ensemo eyio baria boigo babwate etugo bagotumia etugo yabo ase amabere Kobwatoka chiombe chiabo gokorerwa echanjo ase egento eserekari yabete gekobeka nteneni. Ng'ombe mtapeleka chanjo? Ng'ombe mtapeleka chanjo? Mpeleke kwa sababu inawasaidia. Kwanza zenu, mimi najua wengi mnafunga ng'ombe kwa barabara. Kweli ama uongo? Kwa hivyo iko na risk ya foot and mouth disease. Hiyo barabara unapeleka, si ndio kila mtu anakanyanga? Akitoka na magonjwa mahali ametoka, amekuja na gari, mahali ya kukanyanga ni wapi? Na yako haijadungwa. Tafadhali tusisikize siasa. I'm begging you. Peleka ng'ombe yako ichanjwe, na ukifanya hivyo, serikali imetenga coolers 10 za Nyamira ili kuimarisha mambo ya maziwa, na mtaletewa kwa sababu najua hapa mko na ng'ombe ama hamna? Wangapi wako nazo? Nione kwa mikono. Na hizi naona zimefungwa fungwa kwa barabara ni za nani? Na muache kufunga ng'ombe kwa barabara, kwa sababu kila siku kuna ripoti ya wizi wa ng'ombe. Ukweli ama uongo? Kama unavali hiyo ng'ombe yako, fungia mahali. Wacha kuacha ng'ombe inalala kwa barabara. Asubuhi utagundua ng'ombe yako iko wakati unaenda kufanya nini? Kukamua. Tunaelewana? Tafadhali mpeleke chanjo. Na omoriki obotambe ase oborendi bwa ime, omosike Raymond Omoro, nigo bono aboririe abamenyi b'ekenyoro kia Ikorongo abwo bare ase orobebe rwa Kisii na Narok gokong'ia omoroberio bw'oboibi bwe chiombe oyio ase egeka egetambe nigo abamenyi b'ensemo eyio babeire bakoiberwa etugo. Omobunge boigo o Nyaribari Masaba, omosike Daniel Manduku, Nigo arure okoboria na goteba buna nigo atagete komanya igoro y'ebikore bi'obosaria ebio biabeire bikoenekigwa ase ekenyoro kia Ikorongo ime y'ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Na maiga y'omorai bw'ense gotarera ase ensemo eria ya North Eastern na okoororobia okoenanwa kw'ebibanda, nigo bono eng'ana eyio yabeire gekoreta riberera mono ase bono abajumbe b'ensemo eyio ya North Eastern emambia ya rero bakwanire eng'ana eyio igoro y'okoenanwa kw'ebibanda. In many other communities. Why should it be an issue? And two, have we not all participated and voted for the current constitution in 2010? Why will we, why will we oppose the operationalization of clear provisions, clear articles, like Article 27, when it's being done right now? It ought to have been done actually by President Kibaki immediately after August 2010 Constitution. So the President's bold action serves not only to rectify historical injustices in northern Kenya, but also foster national cohesion and support the livelihood of communities across the entire country. For far too long, the border counties, specifically the border counties of northern Kenya, have extremely suffered under suffocation of cloud of unfair, discriminatory vetting, which subjected the citizens to unwarranted, unwarranted and humiliating scrutiny, rendering them effectively stateless within their own country. You're also aware that there are particular laws, like the Indemnity Act of 1967. It was enacted purposely to indemnify the soldiers who are serving in northern Kenya. Has it ever happened to any other community? It has never happened. You're also aware that we have had the District Contagious Act. We have had the screening procedures. All these processes were tailor-made for the people of Kenya. Under this era, during this time, when everybody is living under this progressive constitution, those who are wishing for the people of northern Kenya to still be subject to those discriminatory laws are unfair, unreasonable, and I think are living in their own world and must accept the reality that Kenya belongs to all the 47 tribes and no community should be excluded. Na magega y'okoba ase omosunte ase egeke egetambe nigo bono abamenyi b'omochie oria o Magombo barachie kogoka ase omobunge o Kitutu Masaba obwe chinsemo echio Cliff Mbairo Kisairo arachie kobabekera omorero eng'ana yabeire kegosiirwa n'omowaziri bwe chinguru chi'omorero omosike Opiyo Wandayi. Na nimeshukuru zile project zote ulisema zianzwe. Hii ni moja na kuna kadhaa katika eneo hili la bunge la Kitutu Masaba. Tunaomba kwamba by December zote zitakuwa zimekamilika na mwaka the next financial year tunakuomba tena utusukumie zaidi. Jambo lingine nilikuomba tukiwa kwenye ofisi yako, tuko na hii line ambayo inatoka Magombo ambayo ndio line itaserve hapa. Hiyo line ikiona mawingu tu kidogo inakatika. Tulikuwa tumeongea na Kenya Power na walituambia kuna solution. Solution ni kutoa umeme kule eneo la Kegati substation iingilie Birongo, Rigoma, irudi reverse line kwenda Magombo. Ukiongea na Kenya Power watakuambia ni jambo rahisi, inahitaji tu signature moja. Na bono nigo omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki aenekeirie abananchi buna eserekari negendete goikerania egati y'echira yabete koikobariera inse y'oborai bwaye omosike William Ruto. We are concentrating in funding sectors of the economy where the majority of the people of Kenya derive their daily bread from. These are sectors in agriculture, livestock, including dairy, fisheries for the coastal and western counties, and mining for some of the places with minerals. Those sectors is where we are concentrating in putting money. Na bono omorai bw'ekiama keria kia Wiper omosike Kalonzo Musyoka nigo agendete komochia abarai korwa ase ekiama keria kia ODM abo igo baetwe egasi ase chiwizara chie serikali ase agoteba nigo mbari baegenwa ase ogosoa ensemeri ye serikali. Hivyo mambo ya siasa ya kutisha tisha wa Kenya, hiyo ni siasa ambayo wakati wake umepita. Wangapi wanaamini Kenya ni huru sasa? Hakuna mambo mengine. Na kwa hivyo lazima tuchukue jukumu. Ile imebaki sasa sio siasa ya kawaida, ndugu zangu. Usidhani hapa tutakuja ati kupiga kifua 2027. Hapana, ni sisi sasa wananchi wa Kenya tujikomboe. Wangapi wako tayari kujikomboa? Because inaonekana sasa hata kwenda kupiga kura yako hiyo haina maana. Kwa hivyo lazima uamue ujikomboe, ndio hakikishe kura yako iko na maana. Wale watu wanne watano wa chama cha ODM ambao mmoja wao ni Joho, mwingine anaitwa Wadai, mwingine anaitwa mwingine anaitwa nani? Bandi. Wao tunasema wajiuzulu mara moja. Omorai bw'ekiama kia DAP Kenya gose Democratic Action Party Kenya Eugene Wamalwa nigo bono akomocha eserekari eye eyo ere inse y'omosike William Ruto ase agoteba buna omosike William Ruto are neganga yokorusia ebiama biri bikwamerania na eserekari kobibeka bichikoba ase ekiama keri kiaye kia Na UDA. sisi tumesema wenzetu, sababu ameweka mbinu, wakati amepoteza mlima Kenya amekimbilia hapa kwetu. Kila wiki atakuwa anafungua kasoko hapa, ana launch transformer hapa, sababu anajua hapa Western ndio atakuja anunue kura zenu. Sisi twasema hivi, hii Western hata anunue vyama vyote, amechukua ile ya ANC ya Mudavadi ameweka kwa mfuko, amechukua ya Wetangula Ford Kenya, ndio hiyo inaenda. Hata chama chetu cha ODM jana wamekuwa Kakamega, wanaanza kusema, wengine wanasema tuko upinzani, wengine wanasema tuko serikalini. The Bible says a house divided cannot stand, my friends. Sisi kama wana DAP, sisi tumesema tuko upinzani, tuko upande wa wananchi, tuko upande wa Gen Z, tutasimama na Wakenya. Omwancho omorigereria ayu nayanda amange nochikonyanyora chikoraga chinsa ikomi kwarenge na inche Julie Kerubo norioneke buna chibicha neriogi nchiagochera ase enchera ya ogoikera niga akoroka Habira Kareli boigo oyorenge ase chinsemo chiri chiabimanyereria akoroka Wilson Makori nakoganeri oborigereria obuya ase emeroberio ende ekobwatia. Getembe room mbabwate chi throw pillows echio chire chie ching'encho ao ao naboigo ne chikala ao ao mbabwate recliner sofa sets echio oraonchorane buna okogania kwao kore nkonya bare fabric sofa sets echio chire chie chi 7 seater naboigo ne chie chi 6 seater echio chire chie chirangi ne chidesign ao ao nkonya bare marble and glass top adjustable TV stands echio oratumeke ase okobeka etibi yao buya. Ase chinsemo chia coffee tables nkonya bare gooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bare marble top coffee tables.